Prôner ce qui est ordinairement désigné comme des valeurs artificielles fabriquées de toutes pièces par la pensée, n'est-ce pas finalement un signe de grand avancement de l'esprit? En effet, ce qui est issu de la pure culture est éminemment raffiné, estimable, sophistiqué. La fantaisie, l'art, la frivolité, les dentelles sont issus du cœur de l'homme, non de son derrière. N'est-ce pas là un signe évident de civilisation? Seuls les sauvages, les primitifs, les coureurs des bois sont proches de la terre. Eux ne regardent que leurs pieds, quand je fixe ce qui dépasse ma tête. Les êtres évolués, tels les aristocrates, les snobs, les mondains et autres piliers de salon, vivent dans un royaume d'artifice, certes, mais précisément, l'ornement culturel est le propre des gens évolués, affranchis des contingences domestiques, éloignés de toute préoccupation prosaïque et blasés et donc libérés de ces bassesses avec élégance. Je me réclame de cette évolution prétendument superficielle. Ainsi, j'apparais aux êtres primaires comme un snob, un fat, un prétentieux. Du haut de ma sagesse, je suis hautain, fier, méprisant à l'égard de ceux que j'estime être plus bas que moi. Exactement comme le font les va-nu-pieds des jungles, qui se considèrent eux-mêmes comme les modèles absolus de la création et continuent de faire valoir leur vérité face au reste de l'humanité, convaincus de la supériorité de leurs croyances, de leur vision aiguë des choses, de leur place privilégiée dans l'univers. En réaffirmant ma flamme, je déplais à la roture, à mes voisins, au monde entier. Pourtant, je demeure fidèle aux grands principes qui animent chacun d'entre nous ici-bas. Je ne me remets jamais en question, tant je suis sûr de l'éclat de mes opinions, de l'inanité de celles des autres, de l'importance de ma personne et de l'insignifiance de ceux qui ne partagent pas mes vues. Aux yeux de mes contradicteurs, je dégouline de mauvais sentiments pour la simple raison que je fais l'éloge de ma particule, de la justesse des choses perçues à travers mon cher monocle, de mon nombril, de mon oisiveté. Je ne fais que défendre mes intérêts, qui se trouvent être les plus contestés, les moins flatteurs. Je suis tout ce que mes détracteurs s'interdisent d'être, simplement cohérent dans les limites de mon moule, à travers le prisme de mon verre unique. Le vrai pour moi, c'est ce que me montre mon lorgnon.